Minggu enda igelari Minggu Pendungi Tahun Gereja, si ertina minggu terakhir i bas kalender bas pelayanen gerejanta bas sada tahun enda. Minggu enda pe ngingetken kita maka i bas paksana kita raduken ras kerina kalak si ikelengi kita arus nadingken doni enda, dingen ersada ras Dibata i bas rumahNa, i bas kerehenNa si peduakaliken. Mari dage kita mpesikap pusuhta ngadap man Dibata si mada kegeluhenta. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 270 ayat 1. I bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia si rasa lalap. Keleng ate Dibata si la ersibar, tetap ngarak-ngarak kegeluhenndu, subuk suari bage pe berngi. Ia kap si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Jenari pulung me kerina manusia i lebe-lebena. Kenca bage, ibagina me manusia e jadi dua terpuk, bagi permakan nerapken biri-biri i bas kambing nari. Biri-biri arah kemuhen, kambing arah kawes. Erpalasken Matius 25 ayat 32 seh 33. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia, alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 308 ayat 1. Puji Tuhan, haleluya. Wari enda wari Dibata. Pulung kita kerina jenda, rende nembah muji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Tuhan e tuhu melias perkuah, dem alu keleng ate i bas njagai perdalanen geluhta tahun enda. Kuga nge kita nggejapken dingen ngergaken keleng ate Dibata i bas kegeluhenta? Mari bengket kita ku bas paksa teneng. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari siakuken dosata, alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 328 ayat 1, ibabai song leader ras organista. Nina Dibata, maka kalak si nggejapken salah la ras repakna i bas ndalanken pedah Dibata, tetap ibereken kesempaten guna mperubahi kerina lagu langkahna. E maka, mari, mulihlah kempak dalan Tuhan, gelah kam ialemi dingen banci ngaloken pasu-pasuNa. Jeralah kam i bas dosa-dosandu nari, sebab Kerajaan Surga enggo ndeher. E maka mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu. Dibata enggo ngalemi dosa-dosandu, e maka mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 269 ayat 1, ibabai song leader ras organista. Enggo masap dosangku, nina perban dareh Yesus, malem ate tendingku, nina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si nini tendingku, badia geluhku, nina perban dareh Yesus. Perpulungen si kelengi Tuhan, genduari seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas kitab Esekiel, bindu 34, ayat 11 seh ayat 16. Esekiel bindu 34, ayat 11 seh 16, kuogeken man banta bagenda nina. Nina Tuhan si erdolat, "Aku jine kap si ndarami biri-biringku, ras si ngasuhisa. Bali ras sekalak permakan ndarami ras mpepulung biri-birina si enggo merap, jenari ngasuhisa. I bas wari si gelap dingen cilaka e, biri-biringku enggo merap, e maka genduari kupepulung ia mulihi kerina. Kubaba ia ndarat i bas negeri si ndauh nari, jenari kupepulung dingen kubaba mulih ku negerina jine. Kutaruhken ia mulihken ku deleng-deleng ras lau Israel, janah kupermakani ia i bas mbalmbal si meratah. Kubere ia nggagat alu teneng i bas ndukut si mbur, i deleng-deleng ras baluren-baluren, ras i bas kerina mbalmbal si meratah si lit i taneh Israel. Aku jine kap si mpermakani biri-biringku, janah kubahan ingan pengadi-ngadina. Enda me katangku, Aku Tuhan si erdolat. Kudarami biri-biringku si bene, papak kutaruhken mulihi, si luka kubaluti, janah si sakit kutambari. Tapi si mbur dingen megegeh Kubunuh, sebab Aku kap permakan si ngelakoken si bujur." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man bandu. I bas wari enda, Tuhan, iberekenndu kami kesempaten guna nggejapken kiniulinndu. Terlebih-lebih, Bapa, iberekenndu kami kesempaten guna mpenangkih puji-pujin kami man bandu. Janah genduari pe, Tuhan, ate kami e me ngorati kerna katandu i bas Pustaka Si Badia. Mindo kami man bandu, Tuhan, reh Kam, kuasai pusuh kami, janah ajari kami, Bapa, segelah iangka kami katandu, terlebih-lebih ngasup kami ndalanken katandu i bas kegeluhen kami. Enda me toto kami, reh kami erkelangken Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sibuka bahan perenungenta i bas Minggu Pendungi Tahun Gereja enda, si ibuat i bas kitab Matius bindu 25 ayat 31 seh ayat 46. Matius bindu 25 ayat 31 seh ayat 46 kuogeken man banta bagenda nina, Ukumen i bas wari pendungi. Asum reh pagi Anak Manusia persuruhen Dibata e jadi Raja, janah kerina malekat-malekat ras Ia, kundul me Ia i kursi kinirajanNa. Jenari pulung me kerina manusia i lebe-lebena, kenca bage ibagina me manusia e jadi dua terpuk. Bagi permakan nerapken biri-biri i bas kambing nari. Biri-biri arah kemuhen, kambing arah kawes. Jenari nina Raja man kalak si arah kemuhenna, "Marilah kam si enggo ipasu-pasu Bapangku, alokenlah kinirajan si enggo isikapken Dibata man bandu, mulai kin ijadikenna doni enda. Sebab asum melihe Aku iberendu man Aku, asum muas Aku iberendu minum, asum tandang Aku idilondu ku silang ku rumahndu, asum manjang-anjang Aku iuisindu, asum sakit Aku iadep-adepndu, janah asum Aku i bas penjara idahindu." Jenari ngaloi kalak si arah kemuhen e, "O Tuhan, diganai Kam idah kami melihe jenari ibere kami man, ntah muas jenari ibere kami minem? Diganai Kam idah kami tandang jenari idilo kami Kam ku silang ku rumah kami? Ntah la Kam ruis jenari ibereken kami uisndu? Diganai Kam idah kami sakit, ntah i bas penjara jenari idahi kami Kam?" Erjabap Raja e nina, "Kukataken man bandu, kai si ibahanndu man sekalak si musilna i bas seninangku enda, e me si tuhuna perbahanenndu man bangku." Jenari ngerana Raja e man si arah kawesna nina, "Laweslah i bas aku nari, o kam si enggo isumpahi Dibata. Laweslah ku bas api si la ernimpet-nimpet, si enggo isikapken man Iblis ras malekat-malekatna. Sebab asum melihe Aku la iberendu man, asum muas Aku la iberendu minem, asum tandang Aku la idilondu ku silang ku rumahndu, asum Aku la ruis la iberekenndu uis man bangku, janah asum Aku sakit ntah i bas penjara la dahindu." E maka ngaloi si arah kawes e nina, "O Tuhan, diganai Kam idah kami melihe, ntah muas, ntah tandang, ntah la ruis, ntah sakit, ntah i bas penjara, jenari la Kam isampati kami?" E maka erjabap Raja e, "Kukataken man bandu, asum la kam nggit nampati sekalak i bas seninangku si musilna enda, Aku kap si la isampatindu e." Jenari bengket me kalak si arah kawes e ku bas ukumen si rasa lalap, janah si arah kemuhen bengket ku bas kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Syalom man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, meriah ukurta sebab i bas minggu enda ibereken Tuhan kita kesempaten guna muat bagin muji gelarNa. Janah perpulungen ni Tuhan, i bas minggu enda seh me kita ku bas minggu pendungi tahun gereja. Janah tema si seh i bas kita wari enda, ukumen i bas wari pendungi. Perpulungen si kelengi Tuhan, ope kita mpebagesi bahan khotbahta minggu enda, pertama lebe perlu kal iakap kami kita menyamakan persepsita i bas bahan ogen khususna. E me Esekiel 34 ayat 11 seh 16. I ja mungkin kam perpulungen kami enggo leben ngoge bahan ogenta enda. Maka lit kepeken perbedaan terjemahan i bas ayat 16 adi iperdiatekenndu kari. Antara kitab bahasa Karo bage pe i bas kitab bahasa Indonesia lit perbedaan. Kitab bahasa Karo mengataken, "Tapi si mbur dingen megegeh kubunuh," nina. Tapi i bas bahasa Indonesia ngataken, "Serta yang gemuk dan yang kuat akan kulindungi." Perbedaan yang sangat kontras. Labo kam ngenca si bergumul kerna ayat enda, kekelengen i Tuhan. Kami pe sanga sermon i klasis arah Zoom, enda menjadi pergumulen kami ras-ras, ras kerina teman-teman pandita bage pe serayan. Bagi si enggo ieteh kita, maka teks-teks Alkitab dahulu disalin secara manuskrip. Ya. Manuskrip artinya ditulis dengan tangan, ditulis beberapa kali bahkan oleh orang-orang yang berbeda. E makana la menutup kemungkinan terjadi human error, ntah pe kesilapan-kesilapan. Antara kata kebinasaan ras kulindungi, i bas bahasa Ibrani enda hampir mirip penulisenna. Adi kubinasaken i bas bahasa Ibrani disebut sebagai asmit. Tapi adina kulindungi disebut sebagai asmir. Antara huruf D dengan huruf R i bas bahasa Ibrani e hampir-hampir seri, hampir-hampir serupa. Mirip huruf R kecil. E makana i bas teks Junani, i bas teks Ibrani, e me teks asli, bage pe teks bahasa Inggris si enggo ipelajari kami, bage pe teks bahasa Jerman, Junani, ras bahasa Indonesia terjemahan lama, enda make e me kubinasakan. Sedangkan LAI yang baru, ia mempertimbangkan naskah kitab Septuaginta. E me kitab yang disuratkan oleh orang-orang Ibrani yang sudah tidak lagi mengerti bahasa Ibrani Alkitab, ia make bahasa Aram bage pe bahasa Junani. Jadi enda me pertimbangan si ipake LAI guna menterjemahken kata enda ku bas kata kulindungi nina. Situhuna kedua terjemahan enda bisa saja sesuai adina kita ngikuti ayat-ayat sebelumna bage pe ayat-ayat yang sesudahnya. Tapi adi iperdiateken kami i jenda, maka ayat 16 enda itempatken i bas sada paragraf si khusus, ya, perdiatekenndu kari i bas pustakandu. Ia labo terhubung i bas paragraf sebelumna, bage pe ia la terhubung i bas paragraf selanjutnya. Jadi ia lit i bas paragraf yang khusus, yang tersendiri, ya. E maka sepakat kami i bas sermon, kita tetap merujuk kepada nas asli i bas bahasa Ibrani, ras bahasa Karo e me kubunuh, kubinasakan. Enda. E makana i bas ayat 16 enda, kerna si megegeh dingen si mbur ndai nina, i jenda la memang ikatakenna, ntah pe isebutken enda itujuken man biri-biri atau kambing. Tapi adina kita meneruskan ngoge ku ayat 17, maka i je me muncul istilah kambing. E maka banci ipersepsikenndu, igambarkenndu, maka si imaksud si mbur ras megegeh i jenda e me kategori kambing. Perpulungen si kelengi Tuhan, masyarakat Jahudi sudah terbiasa dengan menggembalakan kambing ras domba. Kambing ras domba e me hewan ternak yang umum dipelihara oleh orang-orang Jahudi. E maka sifat hewani antara domba dan kambing i bas daratan Israel enda memiliki perbedaan yang begitu kontras. Domba e me hewan ternak yang melemuk, jinak. Domba enda hewan yang penurut. Domba termasuk hewan sosial. Dia hidup i bas kerumunan, i bas kelompokna. E makana domba mengikuti gembalanya, itandaina ise gembalana. Janah domba, ia tuhu-tuhu berpengharapan dan hanya mengandalkan gembalanya. E makana adi rusur kita ngoge Kata Dibata, Dibata menggambarkan bangsa Israel bagi biri-biri, domba yang membutuhkan pendampingan, yang membutuhkan pengkawalen arah Dibata. Berbeda ras kambing. Uga kin biak kambing? Kambing enda hewan yang tertutup. Kambing hewan yang independen. Mereka hidup sendiri-sendiri. E makana kambing tidak suka hidup dalam kelompok-kelompok, adi lit pe kelompokna 5 seh 20 ekor ngenca. E makana kambing berbeda ras biri-biri. Adina biri-biri ntah pe domba ia merumput, tapi adina kambing dia memakan tumbuh-tumbuhan yang berdahan. E makana adina kambing agak sulit iatur. Iperjak-perjakna kari rumput-rumput yang sebenarnya bisa untuk dimakan oleh domba-domba. E maka inti arah kambing ras domba enda, domba e me hewan yang mengandalkan gembalanya. Sementara kambing e me hewan yang mengandalkan keegoisanna. Ikataken ndai i bas ayat 16 bahan ogenta, maka si mbur dingen megegeh kubunuh. Enda itujuken man jelma ntah pe manusia si berhati kambing. Perpulungen si kelengi Tuhan. I bas minggu enda bengket me kita ku bas Minggu Pendungi Tahun Gereja. Minggu Pendungi Tahun Gereja e me minggu si ngingatken kita maka kita enda enggo seh ku penghujung tahun. Janah biasana i bas Minggu Pendungi Tahun Gereja imomoken me piga anggota perpulungenta si tubuh, piga anggota perpulungenta si enggo leben ngadap man Dibata. Enda ngataken maka kematen bage pe wari pendungi ntah pe akhir zaman, enda sada hal yang pasti akan terjadi dan datang. Segala sesuatu yang memiliki permulaan akan memiliki akhir. Segala yang hidup akan menuju kepada kematian. Segala permulaan zaman akan menuju kepada kesudahan. E makana tema ras bahan khotbahta sendah e me jadi kata persinget man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Ukumen i bas wari pendungi. I bas sada paksa pagi, reh me Dibata guna nerapken, memisahkan biri-biri ras kambing. Ikatakenna ndai maka biri-biri itamaken i arah kemuhen. Arah kemuhen e me lambang Kinirajan Dibata. Janah kambing itamaken i arah kawes, e me ingan kesusahen si rasa lalap. Ise domba i jenda, perpulungen ni Tuhan? Mari kita menilai ku bas pusuhta sekalak-sekalak. Biak apai nge kita enda? Biak domba nge kita enda, ntah biak kambing kita enda? Ise domba? Domba e me kalak si setia man Dibata, subuk i bas kiniteken bage pe i bas perbahanen. Domba enda tertuju man kalak si teruji integritasna erdibata. Labo terjang secara vertikal geluhna ersembah man Dibata, labo terjang ia rajin ku gereja ikut pulung-pulung, labo terjang ia rajin mereken persembahan-persembahan, tapi pe terbukti kinitekenna secara horizontal, e me hubungenna ras sapih-sapihna manusia. E makana i bas ayat 40 tangkas ikataken Dibata i bas bahan khotbahta ndai, Matius 25 ayat 31 seh 46, ayat 40 ikataken Tuhan Yesus, "Maka kai si ibahanndu man sekalak si musilna i bas seninangku enda, e me si tuhuna perbahanenndu man bangku," nina. Janah ise kin kambing? Kambing e me kalak si kegeluhenna menolak diatur oleh Kata Dibata. Kalak si mengandalkan keegoisenna, si labo nggit ipimpin Kata Dibata, kalak si pertewas nandangi temanna manusia, si la peduli, si cuek, bermuka dua, e me biak-biak kambing. E makana kai nina Jesus man kelompok enda? I bas ayat 45 ikatakenna, "Asum la kam nggit nampati sekalak i bas seninangku si musilna enda, Aku kap si la isampatindu e," nina Dibata. Perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas Pustaka Si Badia, dua ngenca hukum. Oge kari Matius 22 ayat 37 seh 40 ikataken Tuhan Jesus, "Kelengilah Tuhan Dibatandu, ras kelengilah temanndu manusia. Kerina undang-undang agama erpalasken dua perentah enda ngenca," nina Tuhan Jesus. Bapa nande perpulungen si ikelengi Tuhan. Seh ngasa genduari Dibata labo pernah latih, janah la Ia erngadi-ngadi guna ngajari dingen ngingatken manusia, segelah min kita megenggeng, paguh, ras patuh nandangi pengajaren Dibata. Labo terjang arah Pustaka Si Badia Dibata ngajari kita. Tapi kepeken perpulungen ni Tuhan, tubuhta enda pe ipake Dibata guna ngajari kita. Berefleksi kami, perpulungen ni Tuhan. I bas kesempaten enda, ate kami ngajuk kita kerina guna belajar arah jari-jari tanta. Lima jari tanta enda mengajarkan sesuatu yang luar biasa kepada kita. Si pertama e me jari jempol. Jari jempol enda ngajarken maka ula anggap dirindu paling hebat. Ula anggap dirindu paling kuat, paling jago, paling pintar. Jari jempol enda ngingatken, ula kam bersandar pada keegoisanndu. E makana jari telunjukta. Jari telunjuk enda ngajari kita, jangan menghakimi temanndu manusia secara sembarangan. Jangan merendahkan temanndu manusia, ula remehkenndu temanndu, ula jatuhken temanndu. Enda pesan arah jari telunjukta. E makana jari tengah, jari yang paling tinggi enda ngingatken kita, ingatlah Dibata sajalah sembah. Ula andal-andalkenndu dibata-dibata si deban, subuk dibata-dibata tradisional, bage pe dibata-dibata modern. Dibata modern e me jabatan, sen, Android, popularitas, e me dibata-dibata modern. Ula andalken kita dibata-dibata enda, tapi sembahlah Dibata saja arah AnakNa Jesus Kristus. E makana jari manista enda. Jari manis enda ngajari kita, tetaplah setia. Adina kalak erjabu, biasana ipakeken cincin i jari manis. Jari manis melambangkan kesetiaan, terteki. Jari manis enda ngataken man banta, setialah kita man Dibata, setialah kita man pasangan hidupta, setialah kita man temanta manusia. Tertekilah kita i bas perkara-perkara si besar bage pe perkara-perkara yang kecil. Arah kita setia ras terteki, terpuji gelar Dibata. E makana jari kelingkingta enda jari yang paling kecil. Jari kelingking enda ngingatken man banta, ula lupa rendahkan hatindu di hadapan Tuhan, di hadapan temanndu manusia. Jangan pernah tinggikan hatindu, jangan pernah tinggikan dirindu. Ingat maka Dibata si empun nempa kam. Ingat maka kita hanya sebatas nafas. E makana perpulungen ni Tuhan, arah pesan-pesan si isehken jari tanta enda. Segelah ngasup kita ndalanken pesan-pesan jarita enda, mari situtup rapat tanta enda, ertoto kita mindo penampat man Dibata, rembak kita erkemalangen man Tuhan, segelah Dibata mpengasup kita, mejuah-juah kita jadi ngasup kita jadi berkat man sekelewetta. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, KataNdu enggo seh man kami. Mindo kami man baNdu, Bapa, ajarindu kerina anggota perpulungenNdu, i bas makeken KataNdu enda, segelah Tuhan iinget kami, maka i bas paksana pagi reh me Kam guna mengadili kalak si benar ras kalak si jahat. Ajarindu kami, Tuhan, segelah i bas paksana pagi atan kami i bas kinirajanNdu. Enda me toto kami, Tuhan, reh kami erkelangken Jesus Kristus Juruselamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari radu ras kita ngakuken kinitekenta bagi kalak Kristen si tek i belang-belang doni enda, ninta radu ras ngakukenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, si tergelar arah, si tubuh arah Maria. Jenari ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Malem ateta erkiteken enggo sialoken pedah Dibata i bas wari enda, sikataken bujur man baNa. E maka Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta ibuat i bas Roma 12 ayat 1 bagenda nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue biakndu selaku makhluk si rukur." Ierta kita nehken persembahenta, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 316, ayat 1, ibabai song leader ras organista. Sehken simparna pemereNdu, o Tuhan, mejuah-juah kerina i bas jabu. La lit si magin pinakit la ertahan, ngataken bujur pusuh kami man baNdu. Genduari bengket me kita ku bas pertoton persembahen bage pe pertoton syafaat. Mari sipebulat ukurta, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ise kin kami enda, o Tuhan, maka kami mere man baNdu? Sebab kerina si lit i bas kegeluhen kami Kam punasa rehna arah Kam. Tapi erkiteken lias ateNdu, Tuhan, iberekenNdu kami kesempaten guna nggejapken kiniulinNdu. Ipasu-pasuNdu pendahin kami. IberekenNdu kami rejeki si banci ipake kami guna mencukupi keperlun i bas kegeluhen kami. E makana meriah ukur kami, Tuhan, reh kami ku adepenNdu, ibaba kami persembahen kami. Enda me tanda pengataken bujur kami man Tuhan. AlokennduLah persembahen kami enda, Bapa, janah pasu-pasuNdu. AjariNdu kami guna makeken persembahen enda jadi alat kami guna memuliaken gelarNdu. Bage pe, Tuhan, ertoto kami nandangi kerina anggota perpulungenNdu, si enggo ikut muat bagin i bas memuliaken gelarNdu wari enda. Mari, Tuhan, pasu-pasuNdu kerina Mamre, Moria, orang tua kami Saitun, anak-anakNdu KAKR bage pe Permata. Jaga kawaliNdu kerina anggota perpulungenNdu enda, Tuhan. Kam si mereken dame, sukacita, hikmat, kepentaren. PengasupNdu kerina anggota perpulungenNdu enda segelah tetap setia, aminna pe i bas situasi COVID-19 enda, setia ia guna memuji gelar Tuhan, memuliaken gelar Tuhan i bas jabuna sekalak-sekalak. Bage pe, Tuhan, ertoto kami nandangi kerina anggota perpulungenNdu, si langa banci ikut muat bagin erkiteken piga-piga hal, erkiteken kesibukenna, ntah pe, Tuhan, lit ia i bas perbeben, ntah pe, Tuhan, lit ia i bas sakit pinakit. Iendesken kami kegeluhen turang senina kami enda ku bas tanNdu. Kam Bapa si nampati ia, si mereken dalan keluar i bas perbeben si ihadapina, bage pe si mereken kesehaten man bana arah sakit pinakit si mungkin ihadapina, Tuhan. Kam si merawat, si nambari ia. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi kerina anggota perpulungenndu, si enggo ipercayakenndu guna melayani i bas minggu enda. Ertoto kami nandangi serayan kami, pertua, diaken, emeritus, bage pe Nora ras Nara rikutken kerina keluarga serayan Tuhan. Kam si mpengasup kerina keluarga serayanndu enda, Bapa, segelahna serayanndu jadi contoh ras teladan, subuk i bas jabu, i bas gereja, bage pe masyarakat. Ngasup ia setia ndalanken tugas pelayanan si enggo iampeken man bana. Terlebih-lebih Tuhan, ertoto kami nandangi keluarga serayan kami, pandita kami si melayani i bas runggun enda. Kam si masu-masu pandita, Nora, bage pe anak-anak i bas jabuna. Segelahna pandita kami, Tuhan, tetap lit i bas keadaan sehat-sehat, mejuah-juah, bage pe tetap ia ngasup guna melayani i tengah-tengah runggun kami enda. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina ngawan perpulungenndu, si jadi song leader bage pe organis i bas minggu enda. Kam Tuhan si mereken sukacita man bana, kesetiaan, ajarindu ia, segelah ia pe tetap setia guna muat bagin ndalanken tugas pelayanen i bas gereja, Tuhan. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap iendesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu. Terlebih-lebih, Tuhan, tetap kami ertoto mindo man baNdu, segelah i bas situasi COVID-19 enda, Kam menjaga kegeluhen kami. Bage pe, Tuhan, metedeh ate kami segelah tahun depan idat me vaksin guna mengobati COVID-19 enda. Hadir Kam, Bapa, segelahna peristiwa enda banci berlalu i bas muka bumi enda. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, enda me kami anak-anakNdu, Tuhan. Kami enda anak-anakNdu manusia si dem alu dosa, si dem alu kekurangen. Mindo kami man baNdu, o Bapa. Alemindulah dosa kesalahen kami, segelah metunggung kami mindo man baNdu, metunggung kami igelari selaku anak-anakNdu. Enda me toto kami, reh kami erkelangken Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sisehken perpadanenta man Dibata. Tuhan enggo nemani kegeluhen manusia, dingen Ia tetap erpadan nemani ras mperdiateken kegeluhen manusia. Ateku tetap nginget kiniulin Tuhan, dingen cikap meteguh padan Dibata si nemani geluhku. Alu bage reh ngasupna aku ndalanken sura-sura Dibata. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari rende kita sekali nari i bas Kitab Ende-endenta nomor 181, ayat 1, ibabai song leader ras organista. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang adi tanNa negu terus. Dame Surga lit bas aku, iuseken abangku. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari ertoto kita bagi toto si niajarken Jesus man ajar-ajarNa, ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia, janah tetaplah ersikap katawari pe i bas kerehenna si pedua kaliken. Guna jadi gegehndu, ndalani wari-wari kegeluhenndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta, tetap, megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.